Hai imat kata-kata, punyueng-punyueng nyang peureulèe maksud lôn peugah nyoe, nak bèk jiteumeunak lé Abusyik nyang TikTok, nak bèk karu sabe keuroro teuh, nak bèk tampake sabe keuroro teuh, bèk lé ka seubut-seubut nan Abusyik, nyang lagu keuh, nyang video keuh, ka peugöt nèk, ka peugöt ma keuh. Peugah deuh gadoh teunak ulama, gadoh ini, gadoh itu. Meunyoe sayang keu ureueng nyan, keupeue ka seubut nan gobnyan lom? Keupeue ka pancéng-pancéng, keupeue ka peuék darah, ka peugah ini, ka peugah itu, ka fitnah. Jadi, inoe soe bangai? Droeneuh neudukung ureueng nyang teunak ulama, atau cuma sekedar ureueng nyang kheun lagu geupuroh nan ureueng teunak ulama? Hadapan cit katan beuhe. Kan? Nyang peureulèe tapeugah imat kata-kata, punyueng-punyueng, nyang peureulèe maksud lôn peugah nyoe, nak bèk jiteumeunak lé Abusyik nyang TikTok, nak bèk karu sabe keuroro teuh, nak bèk tampake sabe keuroro teuh, bèk lé ka seubut-seubut nan Abusyik, nyang lagu keuh, nyang video keuh, ka peugöt nèk, ka peugöt ma keuh. Peugah deuh gadoh teunak ulama, gadoh ini, gadoh itu. Meunyoe sayang keu ureueng nyan, keupeue ka seubut nan gobnyan lom? Keupeue ka pancéng-pancéng, keupeue ka peuék darah, ka peugah ini, ka peugah itu, ka fitnah. Meunyoe peureulèe bèk lé seubut nan, bèk lé na nyang TikTok, bèk lé geupeugah video, bèk lé geuteunak keuh, ka seungab keudeh, bèk lé ka sambong cerita, ka peugah video lagu ini, lagu itu. Sigalak droe ka awak kah ka pancéng-pancéng, ha. Sabab meunyoe hana Abusyik nyang TikTok, hana mangat kamoe nyang TikTok, hana mangat asoe keuh. Meunyoe hana geuteumeunak siuroe, hana mangat asoe keuh, maka jih kupeugah ka pakai utak nyang tujuan lôn. Bèk lé ka seubut-seubut nan gob are. Meunyoe peureulèe ka seubut nan-nan, pakon ka peugah lagu ka meunyoe jih ka viral that-that ka troh nyang TV Indosiar. Hayeue that-that lah hai keumarang lagu. Pakon hai peugah lagu-lagu masalah nabi, nak na manfaat bagi ureueng. Pakon hai peugah lagu-lagu masalah malaikat geusiplôh. Pakon hai peugah lagu nan-nan ulama nyang na di Aceh seubut sidroe persatu, nan ni, sidroe droe. Seubut nan ulama dari ujong Aceh ke ujong Aceh, dari tunong ke barôh. Seubut nan ulama dalam video lagu nyan nak na manfaat keu aneuk-aneuk geutanyoe, haba. Tapeugah lagèe nyan sabe meunan-meunan awak ka dakeuh barô tamong nyang utak keu barô jernih. Meunyoe jih ureueng carông keumarang, keumarang keu nan ulama, keumarang keu masalah Aceh, keumarang keu masalah sejarah. Peucarông aneuk bansa nyoe kan gadoh peupake ureueng karang lagu nyan, mupake ngon po nyoe, mupake ngon po jéh, ka teunak nyang geubeudôh Abusyik, geuteumeunak dalam, ka peugah deukrat tiga geuteumeunak, geuteunak pulan nyoe, geuteunak pulan jéh. Ti awak kah geusalah ka mita cungke. Até-até ka geuseungah hana lé geupeugah video 6, 5 malam, 6 malam ka peugah lé ka peuteubiet lé video ini itu. Ka pancéng-pancéng ureueng. Até tapeugah soe kah syara, nek, kak, mak, adoe, peurumoh. Alah, apa meuteugom bangai. Maka jih bèk peugah keu gob bangai droe teuh bangai cara taseumiké. Meunyoe peureulèe bèk teumeunak, bèk teunak ulama, tasayang ulama, tasanjong ulama nyang tahiboh-hiboh nyan, bèk lé tatukéh nan gob. Bèk lé taseubut nan gob, bèk tapancéng-pancéng gob. Na muphom? Maka jih pakai utak geuseumiké, pakai até peurasa, bèk até peurasa até gob iteunak teuka peudaleh keu gob. Bangai meuteugom, bagai nyan balah beureum muphom. Allah. Oke, meudawa kak nyan. Jinoe kan jibandingkan salah ureueng nyan, ureueng nyang teunak ulama nyan dok na 99 persen salah gobnyan keu teunak ulama. Setuju ureueng droen kan? Ureueng nyang kritik ulama 99 persen salah. Tapi kak nyan 1 persen kesalahan artis nyan ipeugah lagu iseubut nan ureueng nyan. Ka geupeugah salah ureueng nyan nyang seubut nan. Geutem berpegang bak satu pendapat. Jadi inoe soe bangai? Droeneuh neudukung ureueng nyang teunak ulama atau cuma sekedar ureueng nyang kheun lagu geupuroh nan ureueng teunak ulama? Nyan mantong neupike jinoe soe carông droeneuh ngon ureueng laén. Nyang ibela ulama ngon nyang ibela ureueng nyang teunak ulama. Nyan mantong neupike soe carông. Peue carông droeneuh ureueng bela ureueng teunak ulama?